Ad d-nini azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Avec ce temps maussade, un temps maussade, un temps yettemcabin ar tmurt taqbaylit. Aql-aɣ ay atmaten, tamurt taqbaylit tuɣal ɛeryan. Kksen-as ɛeryan warraw-is. Am ttejra-agi umi ɣlin wafriwen. Nessaram ahat ad teǧǧuǧeg, ad s-d-uɣalen wafriwen i tmurt taqbaylit, ad tuɣal ad teǧǧuǧeg, ad d-uɣalen warraw-is, ad d-akin, ad ilin d irgazen, mačči d iɛeṭṭaren, mačči d iderɣalen, mačči d wid iɛeẓẓgen. Alufan arraw-is, arraw n tmurt taqbaylit, ad d-uɣalen ar yemma-tsen, yemma-tsen d taqbaylit, ad meyyzen ciṭuḥ, ad kemzen ciṭuḥ aqerruy-nsen, xas d akmaz kan, bac ad yessexdem allaɣ-is. Mu yettwali ara mliḥ ad d-yaɣ nnwaḍer, ad iruḥ ɣer ophtalmologue ad d-yaɣ nnwaḍer. Mu isell ara ad iruḥ ar win ixeddmen daɣen takit ccɣel-agi, ad s-d-ixdem ibucun-nni n imeẓẓuɣen-is bac akken ad isell. Xaṭer ay atmaten, taqbaylit tuɣal am usigna-agi i d-iččuren igenni, i iɣummen iṭij. Donc taqbaylit ass-agi tettwaɣum. Anwa tt-iɣummen d arraw-is? Anwa tt-iqerḥen d arraw-is? Teẓram akk, nekni s ugad yellan, ur d-sedduyeɣ ara iman-iw, ad d-iniɣ, xaṭer xas akka di lɣerb i nella, lameɛna icebbeḥ Rebbi mazal-aɣ nettɛici di tmurt, xaṭer chaque jour, chaque heure, chaque minute, chaque seconde, ad nettxemmim ɣef tmurt, ad nehder ɣef tmurt, ad nettnadi lexbar n tmurt. Nuɣal am akken mačči di lɣerb i nella, surtout tura imi yella ttawil usiweḍ, yella portable. Donc nettemsawal. Cukkteɣ tura i tennerna ciṭuḥ teqbaylit par rapport ar zik. Ayɣer? Ar ass-a n wussan nettemyikuntakti akk gar-aneɣ s Leqbayel. Xas akka di Fransa i ɛacen, di Fransa i ttidiren, nhedder yid-sen s teqbaylit. Ar ass-a n wussan mazal llan yergazen i tmurt taqbaylit ur heddren ara s taɛrabt, nettemsawal s teqbaylit, d ayen yessefraḥen. Lameɛna ay atmaten, mi ara twalim akka ciṭuḥ-nni n warraw n leḥram i d-ibedden akka lbuṭ, widak ay atmaten ur ten-ttɛanadet ara. Teẓram anwa ad ten-ixellṣen. Ččet-ten, anfet-asen ad srewten. Tixer ad ɛeddin, ad ɛeddin akked lemyur, ad ɛeddin d ayen i sen-iɛeǧben. Meɛna yiwwas kan ad d-yas wass-nsen. Teẓram akk kra n win yerẓan taqbaylit, terẓa-t teqbaylit. Kra n win itmesxren ɣef teqbaylit, tewwi-d yis-s lweqt teqbaylit. Kra n win i yugin ad d-iqeɛɛed iman-is, ad ixdem ɣef teqbaylit, ad xedmen yis wiyaḍ. Kra n win ifkan afus i tmurt taqbaylit, aql-i nniɣ-awen ad ixelleṣ ddeɛwessu tameqqraḥant. Donc ay Iqbayliyen, tayemmat, tayemmat d taqbaylit. Jida-inek neɣ setti-k d taqbaylit. Jeddi-k d aqbayli. Setti-k neɣ baba-k d aqbayli diɣen. Anda tettɛiciḍ di tmurt taqbaylit, anda tluleḍ di tmurt taqbaylit, anda ara tmeḍleḍ di tmurt taqbaylit. Ɣas akka, aṭas aya zwaren-aɣ ar miḥlal akken qqaren, zwaren-aɣ ar waguns nneɣ, zwaren-aɣ ar leḥwari nneɣ, zwaren-aɣ ar wakal nneɣ, s wacu? S teḥraymit, s ddeɛwessu n lislam-agi d-wwin akka. Nuhni ar ttleɛliɛen, umbeɛd nekkni ad nettferriǧ. Neqqar-as Rebbi yid-sen, nekkni neqqar kan wissen, d Rebbi i ten-id-ittweṣṣin. Ur ẓriɣ ara ma yella uqbayli i izemren ass-agi ad iɛemmed, ur t-itteqraḥ ara lḥal, ur t-itteqraḥ ara wul-is, ur t-tetteqraḥ ara tasa-s, ɣef wid akk iruḥen ar lḥebs, d ilmeẓyen, d ileqqaqen, d ifrax imecṭuḥen, ur yad sɛeddin temẓi-nsen akken iwata lḥal, ad sɛun leḥbab, ad sɛun tiḥbibin. Nutni ara kkaten ṣṣupa di lḥebs gar les barreaux. Ɣelqen fell-asen kada wa kada tewwura, zzin-asen-id s leḥyuḍ d ugeryaj d sselk nni bu isennanen, bac akkenni ad sen-skerhen lḥayat-nsen, parce que nnan-d nekkni d iqbayliyen. Ass-agi diɣent, atnad am la police, am iǧadarmiyen, mi d-ufan tarbaɛt n les jeunes qqimen, ad ten-refden, ad ten-awin. Ttɛedday-d la RAF, ad s-tiniḍ d la RAF-nni n zik, les militaires-nni déserteurs. Zik-nni lkazirna ttilin les militaires i d-iregglen i lkazirna ar temdint, sans permission, ttɛedday-d la RAF, tettaṭṭaf-iten, tettawi-ten, tettarra-ten ar lḥebs, parce que il a déserté la caserne. Akkagi i tḍerru tura yid-neɣ nekkni. Ad tɛedday la RAF, ad tessawi igerdan-nneɣ ar leḥbus. Ur yad ttɛeddayen mi d-ufan les jeunes qqimen senden ar lḥiḍ. A les jeunes, ɛni ur txeddmem ara? Ayaw ad txedmem. Awit-d les dossiers n lxedma, nutni ad ttaṭṭafen les convocations ar leḥbus. Ur ǧǧin tiḥdayin-nneɣ, ur ǧǧin asimes. Acḥal aya ara ɣ-ssamasen nekkni d zzwaf. Nekkni nruḥ-d ansi nniḍen. Nekkni d les juifs. Nekkni ur nesɛi ara laṣel. D ṣṣeḥ ur nesɛi ara laṣel, axaṭer kksen-aɣ-t. Kksen-aɣ-t, rekḍen-t. Ula di lakul ulac-it. Ula di lakul d laṣel-nsen, d amezruy-nsen, yernu ur sɛin ara amezruy. Lekdub-nsen i neqqar neɣ i sɣaren arraw-nneɣ. Iɣaḍ-iyi lḥal ay atmaten ma ttwaliɣ taqbaylit ad tettegririb. Ad tettegririb di lkifa-nni ur nettmagar luḍa. Acḥal ayagi ara tettegririb di lkifan ur nettmagar luḍa. Am uchanteur-ines, am ṭṭbib-ines, am ujenyur-ines, am yemɣaren-nni les sages, am umɣar azemni, ass-agi ulac-iten, ikkes-asen amkan ccix lǧameɛ. Ikkes-asen amkan ccix lǧameɛ. Ass-agi d ccix lǧameɛ i d ṭṭbib. Ccix lǧameɛ i d ajenyur. D ccix lǧameɛ i d l'architecte. D ccix lǧameɛ i d apsikuluɣ. D ccix lǧameɛ i yesɛan lqima. Ccix lǧameɛ i d atrésorier, nettak-as iṣurdiyen, yettawi-ten. Awer yaweḍ ma ad yuɣal d atrésorier neɣ d akunṭabl. Ccix lǧameɛ i d amakar n tudrin. Ccix lǧameɛ i yettakren idrimen n tmurt taqbaylit. Ccix lǧameɛ i yezzuzuren taɛerbubt bac ad ɣ-kksen taqbaylit. Alufan ad d-yuɣal kullec s amkan-is. Anda la tfellaḥt-nni? Anda llan ifellaḥen-nni? Anda llan wid imegren? Anda llan wid isserwaten? D acu ara tesserwteḍ tura? Nneɛma tenger. S leɣman i d-ttɛeddin. Amkan i yewwḍen snegren-t. Anda la tidi merrɣen deg yergazen-nni ixeddmen? Ass-agi ur xeddmen ara. Ulac d acu ara xedmen. Iḍarren cudden, ifassen ttwarzen. Allaɣ n uqbayli yuɣal zéro. Nekni ara nekkat zéro-nni yellan deg wallaɣ n uqbayli, ad s-ncudd taɛeggaḍt bac ad yuɣal d huit. Meqqar d huit. Ahat ad d-nneknawen, ad d-dduqsen. Awal-iw ar da. Nekk ad wen-d-iniɣ ayen umi nezmer xedmet, ayen nessen nenna-t-id, nwekkel-asen Rebbi, Aqbayli, nwekkel-asen Rebbi, nwekkel-asen Illu Aqbayli, i wid ifkan afus, i wid iznuzun aytmaten-nsen, i wid ittbeddilen lbistat. Ur ken-ttfat wara, tamurt taqbaylit ur tettsemmiḥ ara, tesɛa iɛessasen ara iḥarben fell-as, mačči d Ḥmed Aberkan kan, tesɛa iɛessasen iǧehden. Wekkleɣ-awen Rebbi ṣṣellaḥ, wekkleɣ-awen Rebbi aɛessas n tmurt taqbaylit. A wid ibɣan ad tt-awin ar lkaf, a wid ibɣan ad tt-ssegrirben, a ccmaytin. Tanemmirt-nwen.